Tikulandireni pa Zodiak Television ino ndi nthawi ya programu ya Sports Axis ndipo pa nthawi muli ndine Bright Buju Kanyama. Sinidekha mu studio muno, of course dekhali ndi Isaiah Anthony amene tikhali tikunikira nkhani zimene takubweretserani mtsiku la lero. Kamba za nkhani tikambako nkhani zokhuzana ndi the FIFA World Cup fayafika ndime ija ya makobidi. Of course ena atengako makobidi awo kumawa ndi makobidi yenena amene tikuanena. Tukamba za the final komanso third place playoff imene khala kuchitika kumathero a Sabatayi. Tionako nkhani zokhuzana ndi the Commonwealth Games kamba kuti timu ya dziko lino ya Queens ili kumeneko isirakayi masero pima na mphamvu isanalowere kumeneko ndi ku Scotland ukasera ku mpikisano wa Commonwealth. And not forgetting the FDH Bank Premiership kumathero a Sabatayi kuli masero amene akhala kuchitika. Tukamba za masero amene anachitika mu Airtel Top 8 akuchitikanso mu FDH Bank Premiership. Takhalani pamene tikufotokozereni kuti kwenikweni akukumana ndi matimu ati ndi ati mu FDH Bank Premiership. Mongana kambira, this is Sports Axis. Right, tiyambe tsopano program ya Sports Access poyamba ndimlandira Isaiah Anthony mu studio muno tathokoza kuti lero tili limodzi mu program ya tali. Lero no pale no gome mugaya nokha zinthuzi. Of course, ndisabwino bwino uno mwina mukhoza kuti masaka 5 minutes ndiziforowoza. Tobola musamande dule ne mungu ndisiya. Ikakusha kuti zikofotokoza. Ene mungu ndisiya ndizingopita basi. Okay. Akuba ndisabwino bwino. All right. Chabwino. Ndamene ndithuti na program ya lero manga kumbali yokhudzana ndi the Sports Access kuti tunikire nkhani zimene tili nazo. Of course I know he's a journalist kapena kuti ndi mtola nkhani olemba zimenezi nkhani za masewero ndipo nzachidziwikire kuti pa ntchito yake the FIFA World Cup inalipo ndithu mkatikati mwa mwezi umenewu komanso pano pamene talowa mu July pamene tukamba kuti Sunday lino tikutsanzikana ndi china chilichonse chokhudzana ndi the FIFA World Cup. Now tibwere tsopano nkhani imene kunena kuti two teams amene achita bwino European champions Spain anafika mu ndime yotsiriza atagonjetsa anyamata amene wa France ndi zigoli ziwiri kwa chilowere. And then the defending champions a FIFA World Cup Argentina nawonso anafika mu ndime yotsiriza ya FIFA World Cup atagonjetsa timu imeneyi ya England ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. In a similar fashion imene afikira mu ndime imeneyi yotsiriza ndi imene anachitira ndi timu ya Egypt imene anakumana nayo mu ndime za mbuyomo kuti anachita chokera kumbuyo ndi kufika ndime yotsiriza. Some are describing this final kunena kuti it's a dream final ya FIFA World Cup. Two teams osera mpira osiyana komanso we have seen Lamine Yamal akumuika ndithu in the bracket ya Cristiano Ronaldo ndi Messi apa akumana ndi Messi, his idol, one of the idols amene amafira akukumana nawo mu ndime imeneyi. Tiyambire pamene pa Isaiah kunena kuti tafikatu mu ndime za makobidi yeniyeni. Kwina kuja of course matimu atenga koma awa ndi makobidi yeniyeni komanso mphoto tikuyang'anizana nayo. Were you expecting Argentina and Spain mene mayamba tournament kuti kufika ndime yotsiriza chonchi? Of course mene mayamba tournament sinayembekezere chifukwa ukaona mene inayambira Spain ndi Cape Verde zinazo no frustrating palibe amene anayipasa chance yonena kuti ikhoza kufika finals. Komano irangosayira magemu awiri atatu inaonekabe kuti no, I think this team has something unique in them chimene player wina aliyense akuivo ne uri mwina anachipanga understand. Ikakhala Argentina they are the defending champions. Palibe munthu amene angapange right off season tournament ikuyamba kumene. I even expected them to be in the finals. Okay. Yeah. Now I think it's a similar fashion. Mene inachitira Spain mene mapita kawina FIFA World Cup. Inagonja first game ndi Switzerland chigoli chimodzi kwa chilowere. They were frustrated this time around ndi Cape Verde. Aliyense amanena kuti I think mpaka na maplayer jina Lamine Yamal anena kuti Cape Verde sinabwera kuzamenya mpira. But here we are Africa mu ndime yotsiriza. Pamene it's a different case kuti timu ya Argentina. For Argentina inangoyamba right at the gate inayamba kuchita bwino first game, second game motsogozedwa ndi Lionel Messi. Should we expect mpira otani mu ndime yotsiriza kuyang'ana ndi imene matimu awiri amasewerera? Ndi game yovuta. Ndi game ya Spain ili ndi both technical and tactical ability.
mukarenga amene amasewerera pamene Argentina nthawi zambiri mene ndanenera last time kuti no Argentina nthawi zambiri kumapanga preserve energies ndi akumamenya kumapeto kwa game kuti maone bwinobwino game ya Cape Verde anayamba kumenya last 16 minutes game ya Egypt anayamba kumenya last 20 minutes ya England anayamba kumenya last 20 minutes komano ukaona amene amamenyera kumayambiriro kuja amaoneka ngati kuti mwina they are just preserving the game kungosunga energy onena kuti timenya kumapeto kwa game so ndi magame ndi kumenya ndi timu ngati Spain at least zikhozokhalabe zovuta kuti zimene zichangathe kupanga replicate chifukwa Spain they can finish the game even in the first half even they can even score 3 goals aliti kuthekera kumene koko Spain timu imene jali iwe mukoneka ndi Spain ivi no ineyo generally ne support wa Argentina I've never supported Spain in my life ina support wa Argentina na support wa England na support wa Brazil so koma ndimene akumenyeramo tiye mwina tingoona kuti tizungulule kuti semifinal inaenda morali koma in your own words how would you describe the FIFA World Cup so far yatipatsa mpikisano otani kuchokera pano kuyelekeza ndi ma World Cup amene akhala kuchitika mbuyo the previous and 2022 ku Qatar anthu anayamikira kuti best World Cup iyi yationetsa zotani chimene anthu amayamikira kuti no ya 2022 generally best ndionena kuti no matimu amapanga na force even into extra times ikakhala kuti no knockout stages imapeza matimu ambiri tufika knockout and magame ambiri anapeza kuti amenyedwa ma penalties for example Argentina anamenya ndi Croatia inafika ma penalty anamenya ndi Netherlands inafika ma penalty anamenya ndi France inafika ma penalty zimene zimaonesa kuti no matimu ambiri anayikapo mtima koma season ino at least 2026 zionekabe ngati kuti matimu ambiri game imatha mu 90 minutes ikamafika extra time makhala kuti ndi mare ya cases koma game ambiri apeza kuti akutha 90 minutes mwina tinene kuti no matimu amene akuwinawo anakonzekera kwambiri kusiyana ndi enawo komano ya 2022 jayo was indeed the best World Cup imene tinaona now kukamba tsopano zokhuzana ndi the semi-finals imene anaendera ifa tinali ndi magemu akuluakulu kwambiri tinali ndi England versus Argentina komanso tinali ndi makamaka team imene ya Spain komanso anzathu amene wa France of course tiyambire imene inali yoyambirira Spain versus France inali semi-final imene tinaona team ya France ikuvutika kwambiri in terms of possession zimene anthu samayembekezera but otherwise chimene Spain inachita kuti chiyembekezo cha ma-Africans osefama amene akautadira ku Africa team ichi apezeke kuti agonjetsa team ya France imene is full of individual brilliance how did they win that match choyambirira tipepese anthu amene anaiwera France kunena kuti they were completely beaten that was a comprehensive defeat imene ja ndi comprehensive defeat chifukwa pamakhala kuti mwachinyedwa koma niyo nkumatiri lero itasewera bwino koma makhala kuti mwamenyedwa komanso simunasewere bwino so France game manager they were beaten and they didn't even perform chifukwa Spain were almost everywhere chimene ninaona kuti no Spain inapanga superior kwambiri over France chonera kuno ambiri mwina tinadaba kuti chifukwa chani anamboyesa Fabian Ruiz mu game mujamo kusiya Pedri panja so Pedri is a more of a technical player Fabian Ruiz is both a technical player and he is also a physical player so they were facing a team yonena kuti no they are very physical for France ndi team yoni makhala physique kwambiri so France inampanga drop koni nkobwesa mo Chomen they needed that physicality yonena kuti no they can battle pakati paja so coach chongo panga decision yomu drop Pedri nkobwesa Fabian Ruiz inaoneka ngati kuti mwina they apanga match now popanga match inapezeka kuti no coach wa Spain anamuyambisa Dani Olmo who is even also good technically tactically and he also has that physical part yonena kuno amatha kumenya kutengera ndi imene ili Spain so nthawi zambiri waweza kuti Dani Olmo jakupita kutsogolo komano pangaso drop ngati number 10 ja his role yake ya number 10 anayigwira bwinobwino France nthawi zambiri imapeza kuti no ikumenya ndi anthu awiri pakati so anthu awiri chifukwa munthu amene ankamenya ngati 10 anali Olise so Olise nthawi zambiri amakhala ali advanced they mapangidwa kuti play pakati paja for anthu awiri sangamake ndi anthu atatu amene ankamenya a Spain kutengeranso ndi ma qualities ama players they have Rodri Spain ndi Rodri the only player amene wamenya mapasses ambiri ku World Cup I think about 648 so out of 648 ndono ndi 93% pass completion with that players munganene kuti you can mark and Rodri has also covered 83,000 meters ku World Cup
more than any player. So mukumana nditi mwene no midfield yawo ndi imene you need to be very good in midfield. So inapeza kuti no Spain ija chifukwa no inaiona kuti okay France taipanga overcome pakati apeza kuti mafullbacks ajawo akukwera, so they position the mafullbacks in midfield zimene zinapanganso force kuti no France ijayo mawingers yawo apangenso drop, so zinapeza kuti Bakola dropped kumenya pakati okuso anapeza kuti Dembele wa dropaso kumenya ngati pakati, so that it turned into 4-4-1-1. Zimene zimansiya Mbappe yekha kutsogolo kuja to press even after game anakuza Mbappe kuna we didn't press ngati mene timayenera kupangira chifukwa mapezera kwanga press munthu mmodzi, so you are pressing ma defender amene ali Spain don't know they are very good on the ball. It was very difficult for France to contain that game, so that's why anamenyenda utakuonaso kuno chigoli chimene anachinya cha number 2 chicha that was total football. Total football. Panapezekaso china kana zaphonya anawaenda kwaenda mpaka mpira unakapezera waphonya, you see. So even jai mabezo no Danomo is a number 10. Tai zambira anthu amamwembezo no akhoza kukhala no ali panja pa box kapena box. So Danomo dropped. Akango drop apeza zoti mwina kupanga drag so center back mmodzi. Nkupita naye pakati. Akusiya chigabu chachikulu. That's why no Pedro Paulo chigoli chimene anachinya chichi. It's that system. You know, Danomo dropped and center back mods and anpanga fall. Pombo panga drop, wompanga fall vezo pasaje gabo. So anavezo Danomo ikavasi Pedro Paulo nkujinya. Koma timu igumenya opanda proper number 9. Spain. Chifukwa amachita kumpanga improvise oyasaba kuja kuti akakhale number 9. If you look at Spanish football nthawi zambiri, they don't rely on number 9. Because uza timu ya Manchester City imene inaliyo opsha kwambiri inali imene Guardiola amamenya opanda number 9. So ukhoza kuona kuti no amadalira kuti winesa akhoza kuchinya. So there was this time Guardiola amamenya ndi nthawi zina even De Bruyne amamenya ngati force 9. Yes. Ndi timu yonena kuti iwo aja amadalira kuti winesa akhoza kuchinya. Ine manena kuti no, for you to win simufune kuti mukhale ndi strike ayi. Aliyesa amatha kuchinya. Even midfielder can score. Koma nkhani ndio kuti iniyo approach yabo kapena no system yanu ya play ili more time. So Spain doesn't need a top striker kuti azichinya goal. Never. If they bring that level of football ku final imena kumana na Argentina, do you think ali ndi chance yotatha kuwin? The difference between France and Argentina ndio nena kuti no Argentina they have physical player, so they have those players who are very technically good. Well, on the midfield yao, the likes of Enzo Fernandez, even Paredes, I mean, I'm just a game of England, Jacomapeto. The Mavrea only good know they can battle, they can play for 90 minutes. And if Argentina bring that physique, in England, and could some game with Spain, I doubt that Spain in a game. For no. Inali game one na no ya England ndisi ndi Argentina imafutika munthu amene urakhala ndi mphamvu zokwanira bwino bwino. So ida Argentina yabwesa ka mentality kamene jakubwesa mu game ya Spain. Zikhoza kukhala kovuta kuti Spain isewere. Koma ngaranga sewere mpira wabwino bwino. I would see Spain bamwamba pa game ya Argentina. Quick fire. Yeah. Argentina versus Spain. Who is going to win the World Cup? In the quick fire. I would go for Argentina. You go for it. We know you. Yes. I would go for Argentina. Okay. Yeah. Now, tisa na taking kanyo koza na the FIFA World Cup. Kwa bukankani many paka dalipano is on the social media, almost each and every news outlet in the US, in the UK, they are talking about this issue. Ndia Messi winning the Ballon d'Or year 2026. Because of his performance ku FIFA World Cup. Mfano mfusa Isaiah kuti with many Messi wachitira perform ku club level abakena kwafika ku FIFA World Cup. Do you see him per list yeyote atagwina Ballon d'Or compared to my favorite 10 amenalipo the likes of Harry Kane, the likes of Kylian Mbappe, achina Lamine Yamal, achina Michael Olise Ndiano Oteo. Do you think Messi still has it in him kuti atagwina the Ballon d'Or this time around in the performance yake ku FIFA World Cup? I think 2022 I think 2023 because World Cup in 2022 December. Yeah. Then 2023 ana Ballon d'Or. I think mukaona ya 2023 of course anthu ambiri anadandaula koma kuwina wa Ballon d'Or kuna ntengera mene anapangira perform ku 2022. So panopa Messi is playing ku MSL kumene I think Major Soccer League kumene ndikovuta anthu ambiri kuti zimpanga follow kuno akumasewera motani mwina Roma ngono ro wanyazigoli
mmene anatulusa amene amapanga za Ballon d'Or nkunena kuti kodi player woti sakusewera ku Europe akhoza kuwina Ballon d'Or. Ananena kuti ndizotheka kuti player woti sakusewera ku Europe akhoza kuwina Ballon d'Or. Chifukwa tinaonapo Neymar akusewera ku Brazil nthawi anapezeka pa list ya Ballon d'Or. I think anatsika ka number 3 if not number 4 ngati si 5. So the possibilities are there kuti akhoza kuwina Messi. Koma zitengera kuti kodi World Cup wawina kapena atatu wawina World Cup, I would see him carrying that prestigious award. Okay, so and zimene zokhuzana ndi the FIFA World Cup imene ndithu ikuchitikira ku US paka daliba tikuona kuti yapita ku US koma otherwise imene mayamba imachitikira maiko a Canada, Mexico komanso United States kumene ndithu FIFA World Cup imachitikira. Now we have got 2 games to go. The third place ikuchitika on Saturday imene tukamba kuti kukhudza France komanso England, and then kenako the final is between anyamata Argentina komanso Spain. Who is going to be the champion? Tione this coming Sunday mene masira amene akhala kuchitika 9 o'clock usiku ndimene ndithu zikuone kumene kuti ku FIFA World Cup. Ndidzafusa posachera pompa makamaka on Monday, of course tidzakhaliso nda Isaiah on Monday tidzafusa kuti zinthu zake zaenda motani. Of course so far mwina tisanatseki ndingomfusa quick fire. Who is going to be the player of the tournament in your opinion? Arguably Messi. Yes. The best midfielder? The best midfielder would go for Rodri or Spain. Or Jifajama starts Man United? Yes, he has been on top of his game. Okay. Spain yangochinyisa chigoli chimodzi magame 7. Yeah. So he the magician amene akugwira ntchito yonse pakati paja. Okay. Yeah. Best defender? For best defender, yes, I would go for Pau Cubas, a 19-year-old. Okay. Has a heart. Okay, can you the FIFA World Cup? We are going to confirm that on Monday. Wachula Isaiah kodi aza kaladi pa list ya achita bwino, so let's wait and see. Now let's come back here home. Tigambe khani zokhuzana ndi Commonwealth Games. Of course it's international, that's local. Chifukwa jonena kuti timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yalandira mwawe kumwenda kumene kundi ku England kumene ikhalosera masolo pima na mphamvu ndi England komanso posachedwa New Zealand, then kenako Northern Ireland asanasewere ku Commonwealth Games. Kubweranso kwa mwayi tinakuchita discuss in our previous program koma tingokamba msanga Isaiah kunena kuti amulandira mwawe kumwenda. It's been long, mwina padusa zaka ndithu zochuluka asanabwere ku timu imeneyi. Do you expect any impact ya mwayi kuti ioneke mu timu imeneyi ya Queens pamene tukasera masero ku Commonwealth? Yes, impact iwene ionekepo chifukwa mene nanena mande muja kunena kuti mwayi is one of those most experienced players amene tili nawo ku netball. So impact iliko ndithu koma benga limene nanenera mande muja kuno there would also be a negative impact yonena kuno sanakhale nthawi yayitali ndi ma players amene alipo pakadalipa, so zimene zonse mapangabe affect mwina coordination koma more importantly kuzonera kuno akhoza kubwesa impact kwambiri for he is one of those very good shooters amene tili nawo. Okay, yeah. So tikakamba nkhani yokhuzana ndi ma strength testing matches amenewa tikumana ndi England, tikumana ndi New Zealand, and then tizamaliza ndi Northern Ireland tisanasere Commonwealth. Proper test kumene tikupita? Yes, proper test. Ndinali napo mandate chakunena kuti mukamakhala kuti mina mukonzekera kuti pamenye tournament at least try mumenye ndi matimu onena kuti ndi abwino kuposa inuyo, kusiyana zoti mumenye ndi matimu ndi achichepere kusiyana ndino ifa mukachinya mmakhani timu ono ife tili bwino koma atati yakumenya ni England mwina yakumenya ni 24-30 baskets zimaonetsabe kuti inuyobe muli bwino, so you can get some areas where we need to improve mu zinthu zitizo. So I think we are facing England, New Zealand, South Africa is also Tonga, yeah. So the marimu onena kuti ndakulu the levels only they are in the same bracket, so if we need to be at our very best, and the New Zealand and England we need to be tiziyese mphamvu zathu kuti ife tilipati kwenikweni pa mpikisano umene tikupita. Okay, so nkhani imene yokhudzana ndi the Commonwealth Games amene tikukamba motero kuti akhale akuyamba posachedwa pompa, and of course tinakamba nkhani yokhudzana ndi matimu enanso amene akhala kupita kumene kuti fati ndosera ankonya amene sakolera Commonwealth ndi othamanga ngati asimenye simwaka kuloweranso ku mpikisano umene wa Commonwealth. So zambiri tikhala tikuzani fa mpikisano umene ukhale kuyamba posachedwa pompa pa 23 July ndipo ukatha pa 3 August
August kenako tizakhale tikupitiriza ndi mipikisano ina kamba za khuzana ndi Women's Africa Cup of Nations. Now talking about the Women's Africa Cup of Nations, timu yathu ya Scorchers inali ndi masewero pema na mphamvu ndi Morocco kumene yagonja timu imene 2-1, and of course awa anali masewero achiri kumana ndi Morocco potengera kuti oyamba tidagonjanso 3-2, actually tinkatsogola 2-0 masewero anatira 3-2, apa tagonja 2-1 masewero amene anali usiku ndipo nkukonzekera tukamba zokhuzana ndi the Women's Africa Cup of Nations. After this timu yathu ikuoneka kukumana ndi Ghana maseronso opima na mphamvu isanalowere kumene kukakumana ndithu ndi matimu amene ali nawo mugulu la mpikisano umene tukamba za matimu a Nigeria, not forgetting Egypt komanso Zambia. Let's go back to the friendly imene takumana ndi Morocco. Ena amandipasa maganizo kunena kuti these are potential opponents amene titakumana nawo ku Women's Africa Cup of Nations. Akuti city mayenera kukumana nawo ma friendly games, but here we are tasera nayo timu ya Morocco tagonja 2-1 mwina mphunzitsi waona apart from Temwa Chawenga, but wina aliyense I think anali kumeneko ndasonga mwina atatu ajawa itanisaje kuma wina aliyense anali kumeneko 2-1. Result yotani kumbali ya kukonzekera kwathu? Kumbali yokonzekera ndi result yabwino, and timaseweraso ndi timu ene ndi imodzi mwa matimu akulu muno mu Africa. Morocco worldwide I think they are ranked 64, so mkhoza kuonabe kuti no ndi timu yabwino kwambiri, so playing 2-1 ndi timu ngati imeneyobe ndikuonabe ngati it's not a bad result for us. Ndi result yabwino kwambiri potengeraso ndi masewero lina kuti no mumakhala kuti muyesa player wina aliyense ndikukhulupirira kuti no player wina aliyense Fazila namuyesa kuti asewere nawo masewero amenewo mmene amayankhula amanendabe kuti no I think panopa we have a complete team kusiyana ndi nayo iyeyo amanena yoncho koma in your opinion in my own opinion ndikhoza kunena yes we have a complete team, but zimarengeraso kuti kodi complete team yo ikusera motani. We have a complete team yoni no ino kuti ayike ma strikers athu apo kumuyika Tabitha Yawinga kumuyika Temwa Yawinga ndi amodzi ndi ena mwa ma strikers amene ali abwino kwambiri pa dziko lapansi. So we can't say kuti tilibe team yeti tili ma players ngati ameno. We have in midfield we have the likes of Faith Genzimu, Masha Mai Malawi. Ine ndimachola kuti Mai Malawi. So tili ndi team yonena kuti no we can battle regardless kuti ife tili patipo ife ukoko tupita ngati I think the lowest ranked team WAFCON because we are 153. So because kuonabe kuti pamatimu amene tikumana nawo uko ali mwinaso you mean tikumana nayo no yokhweka kwambiri ndi Egypt imene pa 99. Yeah, so Morocco is ranked 64, Zambia 65, Egypt 99, Nigeria 36. So because kuonabe kuti no kwa matimu amene apita ku WAFCON ife ndamene betionekabe ngati no we are ranked lower kwambiri. Tiwena tipite ngati Cape Verde. Tipite ngati Cape Verde. Pa matimu amene tikumana nawo ma friendly games because next tikumana ndi Ghana. Nafosa Solomwero kumbali yokhuzana ndi the Queens. Are they ideal friendlies that are going to get us ready for AFCON? Yes. They are very ideal. Mene ndanenera kuti ndi matimu akulu. Ifeyo lese uri ngati ifeyo lisewere ndi Eswatini or tisewere ndi Lesotho. I think nthawi zambiri mazikabe kuti tili pa level imodzi titalita wachinya amene ajawo sitinganene kuti tili bwino mmafunga zoti mmenye ndi matimu one no ino yomwe atati akuchinyani 2-1 ngati mmene atimenyera Morocco muja kwa position amene kuti no ndabwino they have noted kuti akuti ifeyo tikupelera pakuti so kumenya ndi Ghana imodzi mwa matimu so abwino kwambiri. Morocco I think kupita mu game that's game number 12 mmene amenya ndi ifeyo asanamenye WAFCON. Game number 12 I think I win my game 6, 4 draws, lose away. Because I would have about no team yabwino. So ikakha Nigeria and I don't know. I think it was really 3 games go Olympic games. Bari barukangara ngoluza magame awiroka. 18 games mena severa. So one ngabe ngari kuno nchiro tili nayo. Yeah. Ndi chiro yaikulu. Zambia amarivuta nthawi zonse tungoena kuno feo ngori neba wa trosa tusiana weni. Koma it's been long tidakhala ndi Temwa ndi Tabitha in the same team. Ndikale kwambiri tinaona zimene zozo. Do you think the presence of both at the AFCON itakubweresa because napanga notice chinthu china I don't know if ngatiso nawe sonaona chimozi napanga notice china kunena kuti akakhala awiri wa mulibe mu timu ya timu amenya mpira osiyana umene timafuna tizipatsirana build from the back kupatsirana mpaka nafika kutsogolo koma awiri wakangokhalamo timasintha play kuti tipange suit kupezeka kwa wasungana amenewa ndi kupezeka kwawo kutha kukhala ndi impact yotani ku AFCON. It's a simple arithmetic. I will take you no muzaone Argentina jai kama sero banda Messi. And muzaone Portugal kama sero banda Ronaldo. So kama sero ni mabule onena kuti no Joshua kwambiri.
nthawi zambiri even the team itself imafuna izipange suit mu players amene aone ndotchuka kwambiri panopa mukayiona Argentina imasewera mpira uno ma short passes nicholinga yono apange suit mpira wa Messi imodzimodzi sangathamange Messi sangathamange anangothamanga game ya Argentina ya England yoka imene anatamanga I think anatamanga about 8.3 kilometers mu game manager so pamene magame oyamba anapitawo I think amangoonekera pa time inokufunikira magame 6 oyamba I think anatamanga should be 36 meters 3000 meters so ukayipanga convert umene ukasabe chama I think 34 kilometers. So 34 kilometers in 36 kilometers in 6 games. Game umozoleza ukatamanga 80 kilometers. Zimene sababu game ya England anaika ponti anatamanga kwambiri. So nthawi zambiri mwakali mukhawo mulima buli ochuka kwambiri. Mumazipanga force kuti mumenye mu system yawo. So kupezeka kwa temwa ndi Tabitha we rely on their individual brilliance komano team player wise isithabe so no will be forced to sit in their play. Okay. So the main issue imene yavuta kwambiri kumbali yokoza na ndima coaches is how we defend and of course mphunzitsi wakhala kunena kuti mwina chimene chonso ndi china chimene achiunikire komanso nkhani yomwetsa zigoli ndimene wakamba Isaiah kunena kuti kupezeka kwa temwa komanso Tabitha mwina chitokhala nkhani yabwino kwambiri kuti timu ya dziko lina coaches but the defense line ndimene ndivuto kwambiri taonapo zigoli zimene ndajinsa game ya Australia zigoli zonena kuti mazifusa papusa kuti kodi zigoli zitakwanisa bwanji kuchinyitsa how do you advise Fazili to work on the defense because I know watenga nditu ma player like Irene Kumalo Rosa Rufandika Olivia Pigani tuonge Pili Benedetta Nkandawire chimwe Matise komanso Mark Chavula ndamene apita ngati ma defenders do you think we have got the defense line imene will be able to kuchinjiriza mpaka na of course naona pena pake Tabitha mampempa asisata shorola kuti musatijinye 5 at least 1-0 at least 1-0 2-1 is enough nthawi zambiri ndimanena kuti ngati ineyo imene ndimakhulupirira kunena kuti no tikamati defending is the whole team sitingangonena kuti okay chabwino ma defenders ndamene anga defend okha so defending you start from the last line ya ma strikers those strikers have to press. You need to make sure that they should not build from the back. Ngati mene inapangira Spain in France. They disturbed that system yonena kuti France ijawe makanika even kupanga build from the back. Same as England ndi mene masewera ndi Argentina last kumapeto wa 20 minutes kuchako made sure kuti no England isapange build from the back and they didn't even build from the back. Kujokera pabene anapeza kuti okay let's go defensive kuno analowesa ali kosa kuja mkontrosa Gordon timu ija next 19 minutes inangomenya 4 passes complete kuti anapanga complete ma passes 4 okha basi anapanga ose okanika anapanga attempt ma passes 11 okha in 19 minutes the whole team kupanga attempt ma passes 11 nkupanga complete 4 okha so zimoneka kuti no anthu awawaru awapanikiza so defending ya Argentina inayambira kutsogolo kwawo so same as the fail tungwena zoti no defending yathu ikayambire kumene tukuchinya koma tikakakhala ndi timone kuti okay let's go defensive kuti no 10 tapange kuti tizasiya azibwera anthu achakhoza kubwera fa ma defenders athu silingane no technically they are good. Okay, chabwino nkhani imene yokhudzana ndi the Scorchers imene ndithu ikuyembekeza kusera kumpikisano umene wa Women's Africa Cup of Nations for the first time mumbiri ya mpira wa miyendo wasungwana kuno ku Malawi tafunire zabwino zonse chifukwa next they are facing Ghana masera amene ndi opimana mphamvu akubwera pa 23 July ndipo timu ya Chawinga akuyembekeza kufika mdziko la Morocco pa 20 July and then kenako pa 23 adzakhale mbwalo kusewera ndithu ndi timu imeneyi ya Ghana. Talk about mpira wa miyendo kubwera kuno ku Malawi tukamba zokhudzana ndi bwalo la Kamuzu chifukwa bwalo limeneli yabukanso nkhani yake chifukwa chonena kuti matimu amene amagwiritsa ntchito bwalo limeneli tukamba za Mighty Wanderers FCB Nyasa Big Bullets komanso Ekhaya amvana kunena kuti bwanji tilowererepo nkhani yokhudzana ndi ndalama tithandizire boma kuti bwaloli likonzedwe kumene kwatsalako the minor renovations amene atsala ndi cholinga chonena kuti bwaloli libwere afama abwera zaliyendere ndi kuti mwina mwake liyambe kugwira ntchito. They are talking about nkhani yokhudzana ndi ndalama zimene amatolera pa gate zimene agwiritsa ntchito kuyenda mwachisanzo Bullets kupita ku Mwanza ukasewera akuti zikwalowera nthumba kwambiri zimene akufunisisa kuti bwanji agwiritse ntchito ndalama akonze okha bwalo limene tisanalo nkati kwambiri mwina Isaiah
is it a proper decision kuchokera kuma timu kuti aona kuti mwina kapena tingolowererapo tithandizire kumene kwatsalako kuti mwina make zitheke boma solana kuti palibe vuto tiye ndigwire ntchito limodzi tipange kuti Kamuzu Stadium igwire ntchito yo matimu apanga asesi kunena kuno kodi kuti tizisewera kwina ndizo tizisewera pa Kamuzu Stadium kumene tikuluza ndikuti titalosa. I think they did the proper assessment yonena kuno nkuchita masamu kuno titati tikusewera kunja magemu ajawo mwina timenye magemu 15 away from Kamuzu Stadium. How much are we spending and how much are we getting from those stadiums? Ndizoti titati tatenga ndrama talowesa zoti tikonzese Kamuzu Stadium. Ndrama zimene tingaononge ndizingati nanga pa Kamuzu Stadium timapeza ndrama zingati. Atapanga assessment imeneyo apeza kunena kuno ndibwino kuti alowese ndrama pa Kamuzu Stadium because previously Bullets masewera kumwanza kuchoka ku Blantyre mukafika kumwanza mukasewere nkubwera they have been spending a lot. Apart from spending a lot, even the play itself, maplayers ambiri ngati amene alili Bullets Wanderers ekhaya ni maplayers onomwina anakula kusewera payandika I think nthawi zambiri pa carpet pa Kamuzu Stadium is carpet. So maplayers they are used to playing pa carpet pakapita ukasewera ma ground oti nakuti nokulibeko carpet nthawi zambiri zimakhabe yes nthawi zambiri Bullets ngati imene inamenyera kumwanza kuja I think the first 3 games imaoneka bwino this is not the play imene Bullets timaidziwa nayo even control mazuri organika. So kupita pa Kamuzu Stadium they were going to benefit a lot in terms of word play. Two ndalama avangasave ndalama koma sazipeza ndalama zambiri. So kwa ineyo ndona benga tuno ndi chiganizo chabwino koma pomwepo ngakhale akunena kuti afuna ipange aikonze temporary at least we should think of demolishing this stadium. We understand that was also agreed kunsonkhano mene unaliko Kamuzu Stadium kunena kuti mwina ground iligumulidwe koma the suggestion that came out yonena kuti why don't you complete Soji Stadium imene poyambapo inkadzika kuti stadium amaite Wanderers and then kana timu apange shift kupita ku Soji kena kono nkubwera nkuzamba kukonza bwalo limene la Kamuzu. I think ifeyo mwina kumalawi kuno I don't know mwina ndikhoza kunena Malawi timaganiza mobwera mboyo. I'll take you an example yonena kuno let's say mene ili Barcelona amene akumanga stadium yawo ichayo I think isi ndrama zonse zochoka nthumba mwa Barcelona. Ndrama zina nzonena kuno mwina Spotify amene akupereka kungwauza kuno chabwino mutati mwatithandiza ndoti stadium is achedwa Spotify company. You understand? So if we can do the same, even the government because kupanga engage ma corporate world kunena kuti tatithandizeni kupanga chinthu ichichi manje tsanso FNB yes mene lili FNB ku South Africa yes or kunonso kunena kuti FDH stadium because kupanga zimene zijazo. The thing ndo tinotingolola kuti no corporate world should come in and help us. If asitingane no Bullets ingakhala ni ndrama zomanga stadium payoka singakhale nazo chifaja kalime samanena kuti ndi timu yolemera kumalawi kuno awaulo tisamana mizani simungandiuze kuti no Bullets ikhozokhala ndi ndrama zoti ikhoza kumanga stadium ndoti mwina stadium ikhozokhala mwina long term project oti mwina ikhoza kutha in the next 15 years ndizotheka ndizotheka bwino chifukwa pano pai kuti itheka leroli sizingatheke. Kodi matimu amapindula chani kumpira ndikufunse ninoyo ndizovuta so you should look no kodi pamwezi Bullets je mapanga spend ndrama zingati and kuti mapanga ndrama zingati pamwezi mbeza kuti mwina umasabe ndi machenje ochepa kwambiri machenje one kuti simungamange stadium omweyo koma mesali ni ma sponsors they have got FCP they are sponsoring they have got Nyasa ana inu ake kumene jina Conrad Pako anakambako sozokhuzana ndi stadium ndangonena ngati za Bullet tikapita ku Wanderers nawo sali ndi sponsor mpinga njira akutana mpinga njira ada anena kuti tandipasane Kamuzuyo ndikonse ndi abako omweyo. All right. Those guys wanted to use their own money. Yes. Not in drama club. Okay. University kwambiri. Anthu awiriwo amafuna agwiritse ntchito ndrama zawo osati za club. Simungandiuze kuti Bullets panopa ingakhala kuti mwina indi 1 billion if we can put 1 billion kuti khoza kupanga sponsor kuti khoza kumanga stadium akana khota indi pamene pofotokozani bwino chifantha kuti tsatira pano. Yes ndifuna ndikuuze ali ndi drama ndainu ake ali ndi drama. Okay Wanderers simungandiuze kuti Wanderers ili ndalama msazana mizibe Wanderers ilibe ndalama ali ndi drama ndi Thompson mpenga njira even koma mesa Thompson yonde there is a difference between Thompson and Mpenganjira and Wanderers. How is it different? Mesa ndiye mwini wake Wanderers? Mpenganjira si mwini wake Wanderers.
mpinga njira ndi president chadwawanda chabwino sikutawanda chabwepitizani so even kuwanda zachakauti mwina they want to sign a player edi amakapempha kwa mpinga njira unia kuti if we want to sign sizichoka kuthumbayo yeah aye ineyo okay last time we were negotiating a contract ya player wina wake ngati manager not ineyo koma we were negotiating a certain contract ya player wina wake kumeko that's when I get an insight yonena kuti kodi marimwa tikamara aendalama ali kapena tungona mizana okay chifukwa nthawi zambiri upezo no chifukwa kumeneko we get an insight yonena kuti no okay zimene mwati pemphazi tikauza president ngatanga lole kupanga release ndalama ndoto ndizoteka zimene zinatipasa picture yonena kuti ndoti marimu ndalama alipi and marimu vaokha kuti mwaone bwinobwino akhozopezeka di ndalama alibe chifukwa kusaina player kuti mutero mwansaina player team can spend almost 25 million Malawi komweko we are talking about a local player can spend almost 25 million so let's say mina mwasaina ma player 5 wana mwina kupanga ni cost about 25 or 10 million that's almost 100 million so 100 million akamatusa ma sheet wana team hii yapanga drama mwakuti pa season pacha palibe team mene inadusa 300 million sipanga ma profit matimu sapanga profit matimu sapanga ma profit ku nthawi zambiri so nkhani yokhuzana ndi Kamuzu Stadium you were saying ngonena kuti feti maganiza mubwera mbuye chifukwa chani ifeyo tungoyenera kuti no kodi Malawi kuno we think kuti no kulibe makampani onena kuti no the akhozopereka ndalama nkunena kuti no tikhoza kuthandizira Kamuzu Stadium iyi ipangidwe then muzangoyipanga rename kuti ife mutiyikemo sagapezeka akhoza kupezeka the thing you know ifeyo zitingira ndi project imene tingapasi no the proposal imene tingapasi kuti no you are going to benefit zinthu izizi mukatithandiza ndalama mwakuti ndizotheka tikhoza kupeza ngati timaona marimu even niko ikupanga inject I think 1 billion ku native aperekaso about 900 million ku asset kurathazo no ku corporate world kuli ndalama koma zitengira kuti no mwapanga convince morani okay sure so kana belokhozana ndi Kamuzu Stadium there it is imaoneka nditu bwino stadium iyi koma ma stand ena ndionena kuti anachita crack and of course anachita cordon kuti anthu sangadutse paoneka nditu ma barriers ma stadium ma stand ena kuti anthu sangadutse kufika kuntundako so panali suggestion actually a technical engineer wanena nditu kuti yayi stadium iyi I think pamene yafika apa tingochita demolish so tiona kuti akuluakulu aboma unduna wa zamasero ndiye hotelo achita motani koma the suggestion now ndiona kuti tamalizani kaye Sochi Stadium imene mbuyamo ingadziwika kuti maita Wonder Stadium kwamano ndi Sochi ndi kenako kumakhala ndi maganizo kuti mwina kapena tigwetse kapena tikonze tizoona kuti kutsogolo kuno ziyende motani koma that's the plan now kunena kuti Kamuzu Stadium ikonzedwe ikhale fully fit to host elite matches in the FDH Bank tikadalirabe boma ndio nomwina atu Kamuzu Stadium izagwesedwa in the next 15 years even Sochi Stadium mene unenedwa kuti tidalira ati pa 75% to 75% ino zithuzi zijamazona ndimene tauziridwa ati anyway mwina ndizotheka koma kuti ikafike stadium kuti ikafike size kuti okay stadium iyi yathayo no chifukwa kuti tikutenga kuti no one raze bullets izimenya pamenepo so iwene kuti ikhale stadium kuti ndi yabwino even capacity fa kumpira stadium panopa ma supporters they are forced to pay 10,000 ku open stand so imene jama kauri na ikafika yone kuti afuna pange restrict kuti anthu ambiri asalowe okay itakauti ndi stadium yabwino sangaike pa 10,000 game imodzi ya kublanta so mwina zifunika abe kuti tilowese anthu enake kuti Sochi ijaithe bwino bwino now timalize program yathu ya sports access ndi nkhani yokhuzana ndi the FDH Bank Premiership kumatero asabatai kuli masero amene taonera kale mu Airtel Top 8 apa taoneranso kumatero asabatai 2 fixtures tukamba za team imene ya FCP Nyasa Big Bullets ndi Ekaya nakumana nditu mu Airtel Top 8 and Ekaya got the better of FCB Nyasa Big Bullets of course kudzera ma penalty ndipo akukumananso just 6 days later tikambi motero 7 days I should say later akukumananso mu FDH Bank Premiership and then kulinso masero apakati pa team ya Silver Strikers ndi Karonga United masero amene alikonso Sunday ndipo awanso anakumana mu Airtel Top 8 Karonga inagonjetsa team ya Silver Strikers ndi zigoli zitatu
kwa Chilowere of course inapambana masewera amene 3-2 on aggregate. So tikwaoneraso koma awa akuchitika pa bwalo limeneli la Silver mu mzinda wa Lilongwe. Now let's hear from makocha amene ayankhula tizichita ndithu masewero amodzi tiyambire the FCB Nyasa Big Bullets ndi Ekaya kumva kuchokera kwa Enos Chatama amene ni mphunzitsi wa timu ya Ekaya komanso Wetson Nyirenda who is speaking to us mu Chingerezi amene ni mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets. Tibwera tiunikire masewero amene wakwenda kutimva kuchokeranso masewero ena. Yeah, first of all, we have to forget about the Air Top White game, whereby we went through to the semi-finals. This time around, we have to look forward to the next game, which is the FDH Premiership. We play on Sunday against Bullets. The boys are geared up, though we have some 2 to 3 players who are injured. But all in all, we have got a team capable of taking on Bullets on Sunday. Yeah, we expect a tough game, considering that we have played them twice in the past 4 to 5 weeks. We play them again on Sunday, which is like meeting 3 times in 6 weeks. It will be quite difficult, considering that we booted them out in the FDH Cup, but in the Airtel Top 8. But all you know, it's a game whereby the team which gets on top of the other will carry the day. There is nothing like revenge in football. All what matters is how you prepare for the game, how tactically, technically, physically you are prepared for the battle. It will be a battle whereby it's a tough game, but we don't need to think about the Bullets revenging on us. All what we need is to prepare on our own side and look forward to this game with anticipation to win and hope for a better result. We don't need to instill confidence in the boys. Confidence comes on its own. The boys know the importance of this game. They know what it takes to play against Bullets and fight for the 3 points. They know that there is a gap of 4 points between the 2 teams. If we win the game, we may narrow the gap to 1. So it will be bad if we drop all the points. Yeah, I think first and foremost, it was a very painful elimination from the Airtel Top 8. And looking at the way we are preparing, I think you could see the anger and hunger from the players. They just want to get things right and change the narrative. We drew against Ekaya in Bingu Stadium. We were on the verge of turning the tables, but I think we lost them in the post-match penalties. So it is so painful. You can see it in their eyes during training, and I think they are looking geared to the new day on Sunday. Yeah, we just have to concentrate on the league for now. A league is not like a cup game. A league is a marathon. You can win games today, you can lose games today, but you can still recover if you're serious. But on this one, I think we just want to maintain our momentum. The past 3 games we've been doing very good, and we found ourselves at the summit of the table, and we just want to continue with what we have been doing. Right, so amene ndaphunzitsi kuchokera matimu osiyanasiyana tukamba kuti tinamva kuchokera kwa Enos Chatama amene ni mphunzitsi wa timu ya Ekaya komanso Wetson Nyirenda mphunzitsi wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets. So tikambeza masewera amene wa Isaiah kunena kuti anakumana ndikamba kuti tinaonera kale masewera amene. Of course that one was cup competition imene anakumana pa bwalo lomwero of course lampira, but this time around akumana mu FDH Bank Premiership. How do you look at the fixture? Alowa ndi mentality otani matimu onse awiri. Bullets kuchokera kugonja of course in penalties, Ekaya kuchokera kupambana kugonjetsa team ya Bullets, and now akumana. Alowa ndi mentality otani masewera amene. I think chimene mwina choyamba chimene ngalangiza Bullets mchonena kuti no awere nachoseka mentality wonena kuno Ekaya panopa ndi timu yaing'ono. Oh, Ekaya panopa si timu yaing'ono. Tisazana mizani. Kuma message atamanena kuti timu yawo idzakhala yaikulu mu 2028. Okay, that's the only thing imene ndimamuwondera Chatama. Chatama is a coach onena kuti no samazitukumula, right? Komano if you look in terms of squad, mukaona Ekaya ja one of those big teams imene tinawo Malawi noko. And the Bullets squad yawo singamake ba Ekaya. Yes. Kupanga build team kumatenga ndalama zambiri. So Ekaya mukaona muno bwino. They have been kugula maplayer, no agula player mubirisa kose uja masaka uno kodi maplayer amene tingakhale uno tili nawo team ndi atiwo. So papa
simzuri anapanga build team yabwino so zungofunika kuti no bullets ikamakumana ndekha idziwe zoti ukamenya ndi timu ikulu inzawo asakhale frustrated ndi kuluza kumene anachita mweya top 8 chifukwa akakhala frustrated kutatha zoti mwina akhoza kukamenya under pressure game yayikhaya so most of the time akhala mwina kumenya under pressure china yake chimatha kukuchitikirani so ningwapempha kuti uno asakhale under pressure kwambiri akakhala under pressure ikhaya khoza kukachinyaso so on Saturday kuli Civil Service United versus Mighty Wanderers. Let's hear from Bob Mpinganjira amene ni mphunzitsi wa timu ya Mighty Wanderers amene wativasako ndithu zimene akuyembekezera masero amenewa. It's true that we are switching to Super League this time around. We had a game against Craig at the top weight. It's gone. It's history. Now we focus on the league. We are playing against Sivo at Sivo Stadium this coming Saturday. It's a very important game for us as Wanderers. We want to win. We want maximum points. So we are going there to fight for a win. We know that it will be difficult playing away. We know that it will be difficult, but all the same, we are ready for the game, and the players have trained very well, and we are very hopeful that we get a result that we want. The position where they are now, but it has always been difficult in the past. We know that it will be tough, as I've already said, but we are very ready. We know how they play, and we are very positive that we get a better result. It's everybody's hope that we get on top, but we'll not force things. We'll take the games as they come, one game at a time. So this time around, we are playing Civil. We will fight for a win. Definitely, we are going there to fight for 3 points, and we are very hopeful that we will get those 3 points. Right, amene ndi Bob Mpinganjira amene ndi mphunzitsi wa timu ya Mighty Wanderers, and of course looking at this match again, timu imene ya Civil Service United pena imapezeka kuti yazitolera iwinako ndithu pena kuoneka kuti fomu yatsika, and I think they are in that state, and now mphunzitsi wawo kulibe Abbas Magawa wapita ku Morocco kumpikisano wa AFCON. Sindikudziwa kuti maybe Wanderers itokhala ndi upper hand. Abbas hasn't been with the team for the last 2 weeks. Should be 3 weeks. I think GMB ni camping ya women's team. Panopa team ili under Emmanuel Zoya. Ni game mena namenya ndi Brigos. Emmanuel Zoya was in control of that game. Because ukhala advantage Wanderers. Fantasy zambi mwina akakauno head coach wa Yogabo, our assistant, ndo mwina assistant wants to introduce his own philosophy mu team mwichi. So makabenga mwina waiba nga divert kaganizo de kama player kupita ku system mwina. Kusiyana ndi mene head coach amagwirisa chiro. Koma mene ndane uno mwina Emmanuel Zoya wakha uno akupanga head team ija mwina for the last 3 weeks. Ndikukhubira kuti mwina ma player Civil Service United. I think panopa they are used to play Emmanuel Zoya. Because mene anamenyera so ndi Brigos unaswera bwino. Kungoti ku second half they dropped. I don't know what I mean. It's a thing to do with physical trainer or sindikudzora kumala kuno vuronde jani. Mari mwambira umaoneka kuno mwina first half ija intensity umakhala high kwambiri. Ma second half we are dropping off. I don't know mwina chinachitika ndi jani. Koma akana khazo no Civil inamenya ndi intensity imene inayamba na game ya Brigos. Game pene chakana thawipa ngarapo hapo bwino even first half omwe. Okay. So Silver Strikers ndi Karonga coming from the defeat imene kumanizana nayo mu Airtel top 8 3-0 kumene kundu Karonga, of course this time around ali pakomo. The first leg anawina 2-0 pomwe pa Silver Stadium. So tiyembekezere zotani. Okay, Karonga ikubwera highly charged after winning game manager 3-0. Koma uzaswera ndi Silver Stadium. I don't know, when was the last time Silver Striker lose at Silver Stadium? I can't remember. You can't remember. I think the last game, I don't know which team inamaliza kwa nyinya pa Silver Stadium. Of course ndiya kunjatu. Yes. Inabwela vopana namenya na friendly game. Imenejayo. United. But when it comes to local football, padusa nthawi ndi to Silver Jason lose ever home. Last time I think inawanyinya na Liverpool singati sindikulakwisa. Pakati pakauno ndi timu yovuta umenya nayo pa home. So Karonga ebera uno ndi mentality one uno tawachinya 3-0 tikhoza kupangaso kuma I think Silver Strikers ikhoza kuzapanga kare the day. Okay.
struggling Kamuzu Barracks. I don't know what is happening in the team ya Kamuzu Barracks 2016 Super League champions. Akuchita struggle and akumana ndi the number 1 team right now kuno ku Malawi Blue Eagles imene ikutsogolela the FDH Bank Premiership. I don't know. Ndi nkhondo of course ya anzathu achitetezo koma sizikuyenda ku team ya KB. Kamuzu Barracks previously imapeza zoti mwina imatha kuzula ma player from madimu enaja kwanena kuti tikhoza kulemba ntchito. Zimachitika kale moja. Having Kaja joined the Kamuzu Barracks from Silver Strikers. And atango join and then another sirikali. You see? Ntaimeja kunali achina Dave Banda. Ukoza kuona no squad ya time manager bimene inatenga league 2016 ija ndi pano pasizikugwirizana. Uirenge squad ya KB pano maplayer ambiri don't anakula. Aumamenya achina Sam Banda pakati, Sam Gunda pakati pacho. Ndi wankulu. Achina Mike Ntonyo ndajanda. And Herbert Waeka. Yeah, achina Herbert Waeka. So amamenya ndi matimu ya kuno pesi. Mpaka ndaona dice. Yes, ndaona dice. Sam Chivunde. Achina Sam Chivunde. Ukhoza kuona kuti akamakhala kumana ndi timu ndi kuthamanga kwambiri. They struggle. And ndinaonera game awo I think awasera ndi yani Masters. Chimene ndinapanga note nchonero panopa mukaiona KP ngati yasala ndi strike ora akhoza kuchita. Ndi osonika njira. Koma nthawi zambiri osonika njira. Akumamenya kutali. Ndi box. So inuyo muuntenga player one kuti amachinya mumunyika kutali ndi box. Goli nchema ayi. Yeah. Atapita kwekha yaso rukhangati. Atapita kwekha? Akamenya? Okay, ndi play ya Jatama. Iyo ndi mene ndi mamonera Jatama. Jatama is more of a Spanish coach. Oh. Yes. Jatama amafira kwambiri Diego Simeone tukoma. Yeah, amafira kwambiri Diego Simeone. Komano ine ndi mamona ngati kuti akwazi sala nduze boy koma ndi maona ma characters zake. Zochitika zake zike. Komano ine ndi mamona ngati kuti he is more of a Spanish coach. Nthawi zambiri safuna kuti akhale ndi that hitman. Wonena kuti azingodali kuti ndipase ni mipira. Panopa they are using anamugula ku Karonga United. Yeah. I think this should be this one strike anajinya ndi bullet switch. Akumanyinya bigeme na areas. I just strike one akuno he's a number 9 proper no. Ndi player ono akhoza akaona kuti mwina pakati paja pamanga kwambiri can twist upita mbali moja nkutenga mpira he can shoot. So panopa ngati John Chema apita kwekha. Anyway timfunire zabwino koma ndikuona ndatsimikizira ngati. Yeah, we are not koma ni maluma zet. Yeah, so ngati akuganizira kuti apita timfunire zabwino koma no KB chimene ndikuona kwambiri. One in the composition ya squad, komanso team fielding ndomayona ngati mwina ikumavuta. I think they should think of taking also Niganjira just amakale kurali in the box. I mean just plant him in the box and muoneseze maika anthu maplayer one akhoza kuika mipira. Zikavuta topena wake you just go for crosses. Itazoona apo even World Cup zuchitika game ya Argentina ndi England yomwe. England Argentina janaona kuti no anthu awawa they are compact panja pa box. Azino matha kuona kuti chilaini cha anthu 6 chapanga chichandanda nawe baja. So kuti mumenye shot ukhoza kungomenyesa anthu aja. Ndi amanga angobwera loika ma cross. So ndi striker ngaronso Niganjira uja. KB khoza kungompanga plant in box na kuti ika ma cross. Simungaika ma cross 10 or no Niganjira sanga head. Also take. I've played with him before. The player wabuna wambi. Yeah, he is a very good player. The striker wabuna unomurati mampasa service akhoza uthandizana. So we also have the Dynamos ndi Chitipa United some of the games amenachitika kumatero asabatai ndamene makamaka kukhuzana ndi FDH Bank Premiership. Good analysis jogera kwa Isaiah Anton ndotokoza kwambiri kuti tinali modzi program ya Sports Access. Ndikukhulupirira kuti we are also going to meet on Monday. Of course. Tidzakambeza World Cup kuti sanga mwapanga predict kuti wina ndi Argentina. Yeah, of course. Monday ndipeseka. Okay. Sindisowa. Monday ndibwera. Monday ndilipo. Of course, because now ndi chintu chonyadisa being on national television and having that chance you can express yourself. It's not that easy. Tambire that mina ina bujura makumva ndi pa radio. Sana kuone nipo. So if we have that chance you know to magambirana. Such a pressure. Okay. Yeah. Amene ndi Isaiah Anthony amene tinali naye mu program ya Sports Access. Titokoza kwambiri kuti munali panepo kuonera komanso kutsatira zimene tinakutengerani. Titokoza kwambiri timu yonse imene yagwira ntchito, Flora Miles, Hudson Bisana amene anali technical director, not forgetting the main man, the producer Tumepoki Mangani. This is Bright Buju Kanyama. Let's meet again on Monday with another one.